Garmin Forerunner 935. Näitan praegu peaaegu kõige lihtsamat kella. Siin on ainult üks spordiala, selleks on jooksmine. Mitte midagi muud ei ole. Seega jooksma minnes tuleb ainult validagi nagu tüüpiliselt lihtsalt üks nupukene ja ongi. Ühtegi kontrolli ei ole, välja arvatud kella sisse välja lülitamine. Mina tavaliselt kella sisse välja ei lülita, aga vähemalt on hea, kui see on olemas. Nii et üks spordiala on olemas ainult. Ainult üks kontroll on olemas, sisse välja lülitamine. Ja widgetitest ma jätsin pulsi, ehk siis näitab kogu aeg viimase 4 tunni pulsi. Ja kui siia veel vajutada, siis näeb veel pulsigraafikuid. Ja jätsin widgetitest ka treeninginfo, mis näitab siis VO2 maxi. Ja mis veel näitab? Kuidas sa oled siis viimasel 7 päeval treeninud ja näitab ka recovery time'i. Kuna mul sellel kellal ma ei ole selle kellaga trenni teinud, siis teisel kellal on põhimõtteliselt, ma ei tea, kas ta nüüd täpselt sama näitab, aga põhimõte on see, et treeningstaatus, et mis see 935 siis see võiks näidata. Ta võiks võib-olla ka näidata samamoodi, et mis on siis sul see treeningtase. Siis näitab VO2 maxi, minul on see hetkel 46, see muutub. Oleneb sellest, kas treenid või ei treeni, kuidas treenid ja kuidas sul treening on läinud, et teed ühe trenni ära, siis võib olla üks tase VO2 max, teed teise trenni, siis võib juba see muutuda. See ei ole fikseeritud. Viimase 7 päeva asjad, see kell lubas samamoodi seda näidata nõnda, et niimoodi siis ta peaks näitama. Et seda ma ei tea, kas sellel kellal on see sama asi olemas, aga kui on, siis siin näitab veel midagi. Ja recovery time ehk siis taastumisaeg. Niimoodi siis näitavad seda, see on see, mis treening-saatus peaks näitama sellel kellal samamoodi või nii palju, kui seal andmeid on. See on teise kella mudel, see ei ole Forerunner, see on Phoenix 6, Phoenix 6 Pro. Phoenix 6 Sapphire Pro. Kella sisse lülitamine ehk siis treeningu alustamine. Vajutad siia ülemisele parempoolsele nupule. Siin ei ole rohkem midagi valida, ainult jooksmine on praegu kella sees. Siin võib ju kohe oodata, kuni kell hakkab, kuni GPS leiab. Siin juba GPS-i see ring läks juba oranžiks, kui on läinud roheliseks, siis on kell leidnud GPS-i hea signaali ülesse ja kohe võib vajutada jälle siia ühe korra ja hakkabki trenn pihta. Kui on soovi ise vaheaegu vajutada, vaheaegade vajutamiseks on siin alumine parempoolne nupp. Ja kui ei soovi vaheaegu vajutada, sellest pole midagi. Praegu on kell nii seadistatud, et iga kilomeetri tagant ta võtab ise vaheaegu. Siin rohkem lehekülgi ei ole. Ma kustutasin kõik ära. On ainult üks lehekülgi, saab muidu valida, kas nende 2 nupuga, aga hetkel ei ole mitte midagi. Ainult üks, et oleks võimalikult lihtne kell, et ei tekiks kogemata kuskile nuppudele vajutamist. Võtan ühe vaheaja. Vaheaja võtmine käis nupule vajutamisega siia alumisele nupule. Ja samal ajal, nüüd on mul trenn tehtud, vajutan kinni panemiseks käib üks nupule vajutus siia ülesse. Ja nüüd tuleb see treening salvestada. Siin ei ole mitte mingit muud võimalust.
sa võid oodata 5 minutit, 10 minutit, isegi 15 minutit, ma katsetasin 15 minutiga, see kell iseenesest ei salvesta seda treeningut. Kui sa ootad 2 minutit, siis ekraanile ilmub tekst, et recovery time ehk recovery pulss, taastumispulss. Mina tavaliselt ei oota midagi, ma tavaliselt vajutan kohe kinni, ehk siis salvestan kohe. Salvestamiseks tuleb, ütlen ainult, et selle alumise vasakpoolse nupuga. Midagi, seal ei ole vaja mingeid muid nuppe vajutada, lihtsalt vasakpoolne nupp, see valik käib sellega, nii kaua kuni oled save. Save on salvestamine. Ja mitte midagi muud ei olegi vaja teha. Ja kui oled valinud siin save, siis tuleb vajutada siia ülesse parempoolsele nupule korra ja treening on salvestatud. Ja et tavalist kellaaega tagasi saada, siit näeb muidu treeningi infot, aga kui sa võid ju selle kiiresti pilgu peale visata. Kui sa ei taha mitte midagi teha, et oleks võimalikult lihtne, siis lihtsalt vajutad siia alumisele parempoolsele nupule. Vajutad nii kaua parempoolsele nupule, kuni kellaaeg on käes. Ja nüüd, kui soovid oma treeningi infot vaadata täna, homme, ülehomme, mis iganes ajal, siis vajutad keskmisele nupule. Siin on mitu varianti, kuidas seda teha, aga ma näitan ainult ühte, et ei tekiks mingit segadust. Keskmisele nupule vasakpoolsele hoiad seda all tükk aega ja siis liigud alumise vasakpoolse nupuga vajutad veel, kuni tuleb history. History tähendab ajalugu. Kui nüüd on history olemas, siis vajutad siia ülemisele parempoolsele nupule. Ja näed activities, ehk siis need ongi need treeningud. Sinu viimane trenn ja kõik need treeningud ongi siin activities. Siin on veel olemas rekordid, kõik, mis sul läbi ajaloo oled teinud kellas ja võimalused kustutamiseks. Kõik see liikumine valik käib siia alumise nupuga, activities ehk siis need treeningud ja nüüd, kui sa tahad vaadata, siis vajutad siia ülemisele paremale nupule. Just praegu tegin 53 sekundit, oli treening ja ma soovin treeningi infot vajutada. Täpsemalt valin jälle ülemisele parempoolsele nupule. Ja nüüd on vaja need on kõik üldised treening, väga üldine treeningi info. Siis on olemas ringid, kui sa tegid näiteks jooksid poolmaratoni, siis on siin poolmaratoni jooks 21-22 ringi aega. Kaardi info, treeningi efektiivsus, et kuidas sa pulsitsoonides olid või kustutad selle. Mida iganes sa teha soovid, kõik käib, kui soovid kustutada, siis käib ülemise nupuga valik. Kas ma soovin kustutada? Ei, soovin kustutada. Yes, on jaa. Ma ei soovi praegu kustutada, sellepärast ma valin ei. Ja jälle vajutan siia alumisele vasakpoolsele nupule. Nii kaua kui on details. Details on siis treening info, üldine info vaatamine. Täna kell õhtul peale 6. Täpsemalt siis vajutad, kui nool näitab üles alla, siis tähendab, et saab neid nooli üles alla vajutada. Kui näitab üles, siis enam alumist noolt ei ole, siis tähendab, et tuleb siia keskmisele nupule vajutada. Kui tahad sellest režiimist välja minna, jälle kellaaega tagasi saada, vajutad siia backi nupu peale, alumisele parempoolsele nupule. Widgetitest ma jätsin kella, pulsi ja ma ikkagi jätsin treeningu andmed ka kogemata. Kustutan selle ära, et ei tekiks liiga palju segadust.
ma jätsin pulsi ja treeningu info. Treeningi info tähendab siis see, et VO2 maks, kui see ükskord on tehtud, siis on ise võimalik vaadata. Näitan uuesti ära. Treeningu alustamine käib niimoodi, sa võid kohe oodata, kuni see GPS-i märk läheb punase asemel roheliseks. Nüüd on juba oranž. Nüüd on roheline. Võib treeningut alustada. On käima pandud. Nagu ma ütlesin, midagi muud ei pea tegema, ainult üks ekraan 4 väljaga. See on nii, nagu mulle meeldib see kujundus, aga neid võib kujundada igat moodi erinevalt, kas ainult 1 väli, 2 välja, 3 välja, 4 välja, 4 on maksimaalne. Neid jooksulehekülgi saab siia rohkem panna. Mul on ainult üks, et ei tekiks mingit segadust, eks võimalikult lihtsane. Nüüd panen kella kinni, ülemisele parempoolsele nupule. Panen treeningu kinni. Ja kui ma nüüd ei mäleta, mis teha, et mul läheb sassi kogemata, et näiteks vajutan siia back'i nupu peale, mis siis juhtub? Siis näed jälle oma treeningut. Ja kui sa ei tea mitte midagi teha, siis vajuta back'i seal, vaata, midagi ei juhtu. Siis sul tuleb meelde, et sa tahad seda salvestada. Salvestamiseks pead liigutama seda alumise vasakpoolse nupuga. Save. Save on salvesta ja valik on siit start-stop nupuga. Salvestamine. Ja nüüd võid jälle valida siit back ehk tagasimineku nupuga, nii kaua kuni oled, vajutad nii kaua kuni oled kellaaja peal. Näitan veel kord. Kui sa ei taha GPS-i signaali otsida, siis tegelikult kell suudab treeningu ajal ka GPS-i signaali ise üles otsida. Et tegelikult ei pea kella käima panekuks, sa ei pea ootama, kuni on GPS-i signaal leitud. Ja vahetevahel tuleb minuteid oodata. On soovitav, et sa ühendad oma selle kella Garmin Connect rakendusega, kas on siis sul nutitelefonis, tahvelarvutis või on sul see sülearvutis. Sest et kui sa seda ei tee, siis ühel hetkel hakkab see kell GPS-i leidma väga vaevaliselt. See läheb, teinekord võid oodata minuteid. Kõige täpsema GPS-i saad siis, kui sa selle ühendad selle Garmin Connect rakendusega nutiseadmes või arvutis, sest siis on kell kogu aeg, kellal on kogu aeg uuendused, nii on kõige parem. Aga kella saab ka nii kasutada, lihtsalt siis sa ei salvesta neid andmeid mitte kuskile seadmesse, mis sa oled treeningul teinud, siis sa võid kasutada lihtsalt paberit ja pliiatsit ja kirjutada üles, et täna jooksin 5 kilomeetrit, aega läks 25 minutit, 5 sekundit. Ja kui see on sulle sobilik, siis ei olegi rohkem vaja seda teha, see ongi kõige lihtsam versioon. Sest kõigil inimestel ei ole nutitelefoni või nutiseadet või ei ole võimalik arvutiga ühendada. Panen uuesti kella käima, ehk siis trenni, nüüd ma lähen kiiresti kohe, ei hakanud mingit GPS-i signaali otsima, lihtsalt vajutasidki kuni näed, et siin käib. Mul on pulssi praegu sellepärast, et ta suutis selle pulsi pealt. Ja GPS ütleb nüüd, et on valmis, et ta jooksu ajal, teinekord võib võtta minutit. Mul on teinekord olla nõnda, et ma ei ole suutnud kohe näiteks pilvis või ilvaga seda GPS-i üles leida, siis ma ei hakka, näiteks vihma sajab, ma ei taha oodata. Siis lähengi kohe jooksma ja ega siis ta nüüd nii vale ka ei ole. Kes ajab seda sentimeetri täpsusega taga neid distantsi pikkust, see võib ju oodata, aga reeglina ma ootan, aga kui on ikka midagi erakorralist, ikkagi minu kogemuste põhjal, kui on pilves ilm,
siis GPS-i signaali leidmine ei pruugi nii lihtne olla. Panen kella kinni, panen treeningu kinni ülemise parempoolse nupuga. Salvestamiseks vajutan ühe korra alla vasakule ja nüüd vajutan uuesti ühe korra üles paremale. Treening on salvestatud. Nüüd lähen siin, vajutan 1, 2, 3 korda või 4 korda ja kellaaeg on uuesti ees. Vajutan uuesti treeningu käima, GPS-i ei oota. Treening käib. Treeningu kinnipanek on ülemise paremise nupuga. Ja ühe korra vajutada on salvestamine, save, resume later, see tähendab, et jätka edaspidi, võta uus ringi aeg, mine uuesti algusesse tagasi, ehk kell hakkab uuesti käima ja juhendab sind, kuidas trenni algusesse tagasi minna alguskoordinaatidele. Discard on kustutamine. Kustuta see treening, siis kaob see kellast ära. Resume on jätka seda sama treeningut. Oletame, et sa oled sellel start-stop nupule kogemata vajutanud. Minul on seda vahetevahel juhtunud, et ma olen kogemata kellas vajutanud, et tahtnud näiteks vaheaega võtta või midagi muud ja kogemata olen siia vajutanud ja siis ma tahan kella treeningut kiiresti jätkata, siis vajutad, kui on resume, siis vajutadki kohe. Aga nüüd ma tahan ikkagi kella kinni panna ja seekord ma tahan seda kustutada. Ehk siis discard, selleks ma vajutan siia alumisele vasakpoolsele nupule. Discard. Yes, ma tahan kustutada. Yes, ma tahan kustutada. Ja, ma tahan kustutada. Kustutan. Ongi treening kustutatud. Tagasi läheb ikka nagu ikka siia back nupuga 1, 2 korda ja ongi kellaaeg ees. Panen uuesti treeningu käima, GPS-i signaali ei oota. Treening käib. Nüüd panen, ma kogemata vajutasin nüüd kinni. See on, ma teesklen nagu kogemata. Kiiresti tahan treeningut uuesti käima panna. Teinekord ma olen veel seda kasutanud näiteks joostes, kui sul tuleb keegi vastu ja sa tead, et on, ütleme, et viisakuse pärast pead seda seisma jääma ja kellegiga veel paar sõna juttu rääkima või sa pole kedagi ammu näinud ja siis viisakuse pärast ikkagi tahad kellegiga rääkida. Oot siis on hea, paned treeningu kinni ja siis räägid lobised 5 minutit, 10 minutit ja siis jätkad, paned uuesti siia ülemisele nupule ja jätkad uuesti oma treeningut. Või näiteks kui mul on vaja teha nii-öelda metsapeatust treeningu ajal, siis ma kindlasti panen kella kinni, lähen metsa, teen oma toimetused seal metsas ära ja siis panen uuesti treeningu käima. Nüüd on ikka kõik treening tehtud. Vajutan siia valik save, ma tahan nüüd salvestada. Treening on nüüd salvestatud. Lähen siia backiga 1, 2, 3 ja ongi kellaaeg ees. Ja nüüd ma tahan näha, mis ma siis olen teinud. Alumise vasakpoolse nupuga vajutan nüüd ja ongi history. Activities, neid ma tahan näha. Just praegu tegin today, aga mul on siin veel today, on siin veel varasem. Siis on veel, täna tegin veel midagi. Kui ma tahan seda kõige viimast treeningut näha, siis nüüd tuleb ikkagi, kui sa lõputult jääd valima sedasi. Kui sul on siin mitusada treeningut sees, siis sa ei taha ju seda nii-öelda ringi kedrata kogu aeg, siis sa tahad ikkagi viimase treeningu juurde tagasi minna, up siin keskmise nupuga, keskmise vasakpoolse nupule vajutades jõuad tagasi selle kõige viimasele treeningule, mis sa siis oled teinud, kui sa seda näha soovid.
ja siia vajutad ülemisele parempoolsele nupule ja näed treeningu detaile. Nool alla näitab, et siin saab veel allapoole minna. Nüüd näitab joon üles, et saab ülespoole minna. Vajutad up nupule ehk siis üles. Väljaminek on back. Ringide vaatamiseks vajutad siia nool alla nupule. Nüüd vajutad ülemisele parempoolsele nupule. Siin on praegu ainult üks ring ja siin ei olegi midagi vaadata. Kaardi vaatamiseks. Siin, kuna on ühe koha peal, siis midagi ei teinud, aga kui kaarti tahad täpselt taha vaadata, siis kaarti saab siin zoomida, saab uuesti väiksemaks võtta. Ja siin näitab, et kui suur see täpsus on, 120 meetrit, kilomeeter, $12 meetrit. Nüüd ma ei taha rohkem nende treeningute kohta midagi teada. Widgetid, ehk siis kui sa niisama kella kannad, siis ekraani peal on mul praegu nii tehtud, et päevased sammud, mis hakkavad siis igast südaööst pihta, on näha ekraanil. Pulssi saab näha, kui vajutad alumisele nupule, kui sul on lihtsalt kellaaeg ees, vajutad alumisele nupule, vajutad pulss, näed pulssi, siin näeb seda treeningu VO2 maxi ehk siis hapniku taset. Ma ütlen, et tegelikult see ei ole vajalik sellele inimesele, kes tahab, et kell oleks võimalikult lihtne. Ikka pulssi ma võin üleüldse välja lülitada. Ma näitan praegu, kuidas nendest üldse lahti saada uuesti. Kui see on sul ees, kustutad ära, remove widget. Nüüd on sul alles ainult üks widget, see on see pulsi widget. Ja kui seda widgetit ka ei taha, siis vajutad remove widget. Ja nüüd ei ole ühtegi widgetit. Nüüd on ainult kell käima. Siis on niimoodi saad kella kinni panna. Valguse nupp on siin ülemine. Valgus on, valgust pole, valgus on, valgust pole. Ja treeningute informatsiooni saad vaadata history. Aga ma panen ikkagi praegu 2 widgetit siia tagasi. Settings, widgets, add widgets, heart rate ja ma tahan veel ühte widgetit, mis siin ennem oli. Performance. Backiga lähen tagasi. Vaatan, mis ma teinud olen. Nüüd vaatan siia alumise vasakpoolse nupuga. Pulss on olemas. Ja see treeningu info, ehk siis VO2 max ja taastumisaeg ja treeningandmed, need on siin olemas. Kontrollis, need on kontrollid. Kontrollid on mul endiselt mitte midagi. Kui ma tahan siia kontrolli midagi lisada, siis on settings, controls, power off, add new. Ma panen, mis ma panen? Application, sync, phone, panen alarmkloki, aga vaatan, teen ringi ära. Jah. Kontroll on olemas. Nüüd lähen jälle backiga. Vaatan siit kontrolle. Näitasin, kuidas lisada. Nüüd on siin 2 asja olemas. Aga ma kustutan selle ka siit praegu ära. Kustutamiseks. Setting. Controls. Alarm clock. Remove. Ja backiga lähen tagasi. Widgetitest on mul praegu pulss ja treeningandmed.
treeningutest on mul ainult jooksmine ja muud ei ole, aga kui ma tahan siit midagi muud panna, siis on add ja ma võtan siis siit ratta. Bike, set as favorite, yes. Backiga läksin tagasi, nüüd valin spordiala, jooksmine või rattasõit. Valik on vasakpoole alumise nupuga, jooks ja rattasõit, 2 tükki. Näitasin, kuidas juurde panna, näitan, kuidas ära kustutada või seadistada. Seadistamiseks või kustutamiseks vajutad siia vasakule. Bike setting ehk siis rattatreeningute seaded. Remove up, sellega vajutades kaob see rattasõidu ärk ära absoluutselt ja bike settingiga saab seadmeid muuta, kui siia sisse vajutada. Ma kustutan praegu siis selle täielikult ära, lähen remove up, backiga tagasi, vaatan, treening on olemas, ainult jooksmine. Ja kui ma tahan siin jooksutreeningul, mul on kõiki neid videosid eelnevalt näidanud, aga kiire ülevaade veel jooksutreeningute näitamiseks, et kui sa tahad rohkem andmeid, rohkem neid lehekülgi saada, add new, custom data, ma praegu customit ei tee, ma panen lihtsalt, mis siin veel valida on, music controls, clock, ma panen clocki ehk siis praeguse hetke aeg. Ja las ta jääb siia nagu ta on, ehk siis ta on teisel kohal mul praegu, ma tean, backiga lähen tagasi. Vaatan, kui ma nüüd jooksma hakkan, siis on mul 2 lehekülge siin olemas. Kellaaeg ja treeningu andmed. Kui ma siin jooksen, siis mul on võimalik valida, et ma tahan näha, mis see kell praegusel hetkel on. Vahetevahel mind see huvitab. Näiteks ma pean kellegiga kokku saama või ma pean teatud kellaajal teatud kohas olema, siis ma tahan teada, mis see praegusel hetkel kell on, sellepärast mulle meeldib. Ja treeningu ajal, kui ma otsustan, et ma ikkagi ei taha, ma panen selle kinni praegu jälle, panen kinni, alumise vasakuga, salvestan. Backiga lähen tagasi, nüüd võtan treeningu, vajutan vasakule, olen all tükk aega, run settings, data screen valin, ülemise paremaga, nüüd valin selle alumise ehk siis selle kellaaja, nüüd valin siit kustutamiseks reorder, remove, ma tahan kustutada, remove, yes, no, yes, kustutatud. Backiga lähen jälle tagasi. Nüüd on jälle mul kõige põhilisem, ainult 1 lehekülg, midagi muud ei ole. Kell hetkel sõnumeid, telefonisõnumeid ekraanile näita, selleks tuleb, ja ei ole isegi seda kohta hetkel. Mitte, et ma olen selle ära kustutanud, aga selleks tuleb ühendada vastava rakendusega. Kui ma näiteks vaatan siin seadmeid, watch face, clock, history, settings, siin ei ole telefonis sõnumiseadmeid, siin ei ole, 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 siin ka ei ole, siin ei ole, kuskil ei ole. Nii et hetkel ei ole üleüldse võimalik saada. Selleks tuleb jälle, nagu ma ütlesin, ühendada vastava Garmin Connect rakendusega, Garmin Connect app, ja siis tuleb vastavalt teha seadistused. Või ühendada, ja sõnumite saamiseks on vaja nutiseadet. Kui sul ei ole nutiseadet, siis sõnumeid ekraanile ei saa. Laua arvutist ei saa sõnumeid kella ekraanile. Selleks peab ikkagi olema nutiseade. Kas telefon või tahvelarvuti. Näitan uuesti üle ka seda, kuidas kella laadima panna. Laadimiseks, laadimisauk, laadimisjuhe. Topid siia sügavalt sisse, vaatad, et seal mingid purusid ei ole.
ja teise poole paned siis näiteks mul on selline olemas, see ei ole Karmini oma, see on lihtsalt mingisugune või on mul näiteks see 4-auguline selline olemas ja selle paned seina laadima. Laetud, võtad ära. Ma soovitan, kui kella ei kasuta, hoiad siis näiteks kõva pinna peal, siis kui kella ei ole käe peal, siis hoia kella niimoodi küljeli või siis teise külje peal. Sellepärast, et kellal on siin pulsiandurid ja kui sa seda kogu aeg, ma olen väga paljusid kellasid näinud, kui sa kogu aeg kella näiteks kõva pinna peal hoiad, siis see kraabib selle pulsinäidu ära või ma olen ka väga palju mõrasid näinud, praguseid ja sa ei taha oma kella ära rikkuda. Nii et sellepärast ma soovitan hoia alati kella külje peal, kui sa kella ei kanna. Või siis pehmel vaibal või kuskil pehmel pinnal võid ju ka niisama hoida. Aga mina hoian alati omal kõiki kelli niimoodi külje peal. Viimast korda panen treeningu käima. Ootan GPS-i signaali ka. Olemas, käivitan treeningu. Panen treeningu kinni. Valin save. Valin salvestamine, kinnitan salvestamise. Nüüd on olemas, lähen backiga tagasi. Treeninginfo vaatamiseks vajutan, hoian all tükk aega vasakpoolset keskmist nuppu. Liigun alumise vasakpoolse nupuga. History, activities ja näen tänast treeningut. Praegust viimase hetke treeningut. Viimaseid andmeid. Lähen backiga tagasi. Sammud on ekraanil. Kui tahad, hoiad kella kogu aeg käel, tahad viimase 4 tunni või hetke pulssi näha, siis siia tuleb pulss. Ja alumisel on siis last 4 hours ehk siis viimase 4 tunni pulss. Teise kella pealt võin näidata, sest teist kella ma olen kogu aeg käe peal hoidnud. Ja nüüd viimasel lõpus ei ole, aga muidu mul on see kogu aeg käe peal olnud, et niimoodi siis näha viimase 4 tunni pulssi. Peaaegu samasugune 84-85. Nüüd ma olen näidanud kiiresti, kuidas trenni käivitada, kinni panna, kuidas trenni andmeid vaadata, kuidas salvestada treeningut, kuidas treeningut jätkata. Ma olen näidanud, kuidas spordiala juurde lisada. Ma olen näidanud, kuidas widgeteid vaadata. Need on widgetid, kui sa siin vajutad alumisele nupule. Kuidas widgeteid juurde panna, ära võtta ja kuidas kontrolle juurde panna ja ära võtta. Kõik täpsemad videod olen ma juba eelnevalt teinud, aga see oli selline, püüdsin teha ülevaatlikult, kus on just rõhutatud sellele, mis ma veel, see kell hetkel ei vibreeri, ma võtsin vibratsiooni maha, et hetkel on ainult piiksumine. Et siis
või lihtsalt tegin sellise seadistuse, et hetkel mingit vibratsiooni ei ole. Sellepärast ei ole ka seda vibreerimise häält, et ma olin lihtsalt selle maha võtnud. Salvestasin. Backiga tagasi. Ja kuidas treeninguid näiteks ekstra kustutada. History, activities. Siit ma vaatan today. Siit seda treeningut ma tahan näiteks kustutada. Delete. Yes. Ongi kustutatud. On see kustutatud? Details, laps. Delete. Yes. Kustutatud. Back. Kõik. Head kasutamist. Head treenimist. Head treeningindu.